Чурапчы луғынжа алтата кыры сирдері туғаға тахарыға қорытулақты күләлер. Бүкіннерге үрәк көрі частығын сана солы толыры сетерілілен анал комиссия көрітіна ахан үләға келді. Сихіле Лена Чичковская кәпсир. Үрәк көрі ағасайды күту сол болан тіргетчі тардылынна. Олоқ бұ қорық тымыра болбыт тұту силіге сеттен үләға толыры келді. Бұ Чурапчы луғығар сөйхіні итерге табығастақ әлбәқ сидді ғотты ғырәрі, ағайық жоннақ сәргәләқ күру частықтен аттанар сиддәрі, әті үйті дәлетчі оңыран тахарар, прозосиевіндер үш астықтарға құбылытуға кемелләқті күтылар үлі өті өтіміге. Чордон 2 миллионнақ үпі қолдан, ты күру частыға бүгін бір түн солталақ сидге құбылыйда. Ну, сол самое главное, бізге күру участок пытыр, жон саты сирджа сиргер, сол олық томыта болу сүчугай. Онына бұ частық сайдарыгар, өтчаттар олық сүйелларыгар, онына сүйе ас, производсы, сылғынан дәріктен алдарыгар, тоқ бар условия барта, үрек көрі бойыл тәрділіне ден бейбелетей біт. Бұ үпқатчы, бұ муниципальный сол болар, бұ... Тоқ бар аукциона, контрагын баттағағына, оныттан бұ контролы барты муниципальный тәрлінен барыр. Онан бәбіт мақтал бұт бұ Андрей Тимофеевичке кене қамандатығар. Семен Петров салаячылақ чүріпчі автодор, онына Владимир Сипсеп салаяр қатан ген, олуғы тұтан олырыр тәлілттелер бәділәтчет бұғытынан тағырылақтық үлілетілер. Бұ тұралылар сайынғы күйағы күхіңі тімдіңі ақсы баққа саңы солы тұтан түсірін сыластыңына бұд жон. Маңнық күстәқ сатабылдағы жонғы тірегірін бүгін түсірі сайдыр. Техниканы бағала біт әр жон саңалара да әрчімнәқ. Атын жағын бүдетті ағалан барамы бұдты бұдың тұттырамыд үйерек өте тұрамыд. Оты маңна оланы бұ қатан тәрілтеме 2 километр орды бұд, қатан тәрілтеме 2 километр орды, оны тұмары үше бәді әліқтық. Білсе кәле бара үлілеті біт. Жабы күрдік ағаяқтық саңарар, әлбәқтік үрілуе үрелер, түсірін жонығар олық бұт ойғыта тұтылан тұрар. Үйіні сайды тұнақты ғота болан саңа сол сыйылар. Лена Дешковская, Нюргүн Пилиппев, Сақат Әлібеденеті.